Da haben wir nix. Oder? Nee. Da is zu. Oh. Tempelwächter. So, da oben war noch so ein Tempelwächter. Aber für den heilen wir uns jetzt nochmal. Wieder so ein Untoter. Wo is er? So, jetzt er da. Ja, das kommt davon, wenn alle auf einmal kommen. So, unser Licht is weg. Macht aber nix. Jetzt werden se aber schon lästig. So, haben wir denn noch mehr? So, was is jetzt? Noch jemand? Da hammer en Hebel. Da hammer aa en. Oder? Ja. Un da scheint mer aa was ham. Oh. Dämonen. Oh, der nächste Herr. So, was hammer noch? Den da. Ein Ungläubiger im Hort des Meisters. Verdammnis über dich! Verdammt sein wirst du, stinkender Moderteppich. Noch nix gespeichert. Das macht nix. So. Was hammer denn noch gefunden? Lichtbringer. So, und jetzt? Gibt's da nicht mehr. Tja, scheint so jetzt fast. Dann gehn mer weiter. Und wir speichern jetzt mal endlich. Bevor es wieder Unglück gibt. Aber oben war ja noch e Weg. Oh. Ich glaub, die Platten brauchen mer bestimmt nimmer. Unsere Rüstung hammer. So. Gehn mer mal da rein. Da sind wieder e paar Untote. Haben denn die die Lust, näher zu kommen? Ja. Oh. Natürlich wieder alle auf einmal. jetzt? So. Des is ja nochmal grad noch gut gange. So, aber da sind einige draufgegangen. Das ist schon mal gut. So, da hinten war wieder so ein Magier. So, den machen wir auch direkt gleich nieder. So, was haben wir denn jetzt wieder? Da geht's obi. Wollen wir obi? Da hinten haben wir ein Tor. Ach, da ist jemand eingesperrt. Tja. Schauen wir mal, was der Bursche zum Sagen hat. Die Axt brauchen wir nicht.